So halo guys, balik lagi di channel gue Fadel Rizky. Oke guys, di video kali ini gue bakalan unboxing lagi guys. Ya gue bakalan unboxing and review barang gue beli di toko Shopee. Gue beli di toko online Shopee. Dan ini guys barangnya. Nah nih keterangan barangnya nih. Jadi ini gue beli seharga 53.000 doang. Gue beli ini memory card guys. Ya kenapa gue beli memory card? Karena HP gue ini memori nggak cukup, jadi gue beli memory card. Dan harganya 53.000, ongkirnya 9.000. Langsung aja kita unbox. Taruh. Ini kenapa gue beli Shopee ya? Karena murah sama gratis ongkir. Ongkirnya juga murah 9.000. Ya berarti 0,01 kg. Langsung kita unboxing. Oke. Oke, ini udah kegunting nih ya, kosong dah. Ini kosong nih, buang. Dan langsung kita buka lagi nih kertasnya nih. Ada dua gitu bungkusan nih. Sorry guys kalau gue liatnya ke bawah terus ya, karena nih ada HP nge-record suara gue ya, takutnya kepenuhan gitu ya kan. Takutnya kepenuhan, jadi males gue ngeditnya. Ini udah kosong nih, nggak tau nih kosong apa enggak nih. Ini udah kosong kita buang. Dan lagi-lagi dapat beginian nih guys ya, mantep banget ya. Aduh, harus ngegunting dulu nih. Potek-potekan yang paling gue suka. Gue beli toko online kenapa? Supaya ngisi konten, dapat potek-potekan nih. Gue pengen beli potekannya tapi mahal guys ya. Nih dia vegan guys. Nih tuh, barangnya kecil mungil kayak gini tapi katanya berkualitas. Ya kita simpan dulu. Gue mainin yang ini dulu nih. Iya nggak lo? Iya kenapa gue beli ini? Karena ini tuh juga bermanfaat bagi gue kalau gue buat bikin video, bikin upload foto-foto yang lain lah ya itu. Dan kita buka lagi. Gue masangnya kagak ngerti nih guys. Gue panggil kakak gue dulu ya. Guys. Oke guys, udah terpasang guys ya. Sorry banget tadi gue pas masangnya nggak video ini karena itu juga bukan gue yang masang ya. Gue nggak ngerti guys, gue nggak ngerti masang gitu. Jadi kita langsung review barang ini. Ya ini apa nak? Memory cardnya 16 GB dan langsung terisi guys. Langsung kayak apa nih? Langsung kayak ada SMS gitu ya. Barangnya juga lumayan bagus nih. Sama packingnya juga lumayan. Dapat ginian ya. Lebih suka gue dapet ginian. Dan ini langsung apa nih? Tadi kan gue harus ngapus dulu nih. Tadi kan nih sebelum gue pakai memory card nih, gue ngerekam ini harus ada gue yang hapus. Ini enggak guys, langsung masih kayak dihapus gitu. Oke. Jadi segitu dulu video gue kali ini. Jangan lupa klik like, comment, dan subscribe di channel Fadel Rizky. Dan jangan lupa follow Instagram gue @fadel_zamsami. Oke. Dan salam video berikutnya. Dadah.